mejores momentos en mi barco. Barco. Aquellos, tantos aplazados. Empieza cada vez a preocuparte. Una de mis piratas le aventó un... ¿Pero dónde la dejaste? Uno de mis lugares favoritos. En esta época del año los paisajes son maravillosos. El Polo Sur. El Polo Sur. ¿Pirata? Sí. Patata. ¿Quieres podemos arreglar que pronto te reúnas con ella? No te preocupes, yo estoy muy bien. Muchas gracias. Escucha.